Pi apotsi pini laso along nanglitum aphan nangchopha pon nangkok pulo tangte neli Doctor Numal Momin alangli lamthe kaningje kechokche apotsi nelitum laso alamthe kevoidunji pu. Lasi alangli inut MLA, dei, inut MLA, deputy speaker, dei, alangli ke hadak Karbi Anglong along, alangli Karbi Anglong akesung mate Hemprek alam aputhak alanglitum kaningjedun nangji atum lo. Non abang ke ningjedunji kalidetsi, non abang ke Karbi Anglong arat atum aphan ke kopilo nangtum kenang lang. Article 244A ke nangtum kehangji akam avelo ke pusi alangli kaningje. Nanglitum ke Article 244A kehang ke nangtum ke loss piklo pusi kipu dei. Lasi nelitum ke ko-an one ha ASDC movement ahut pen akachesong nonpu ta nelitum Hemprek nangji pusi nelitum chesong bom vangbomsi pini arni anta APHLC atum sitame hem Article 244A na implement pinoi pusi nelitum chesong thipsi nelitum dobom le. Lapen nelitum Karbi Anglong arat aphan ke lake Doctor Numal Momin ke kelangre mate kelangsi asonsi alangli ke kelangrok ason kedokoksi lason alam kaningje abang ke alangli abang chokchepiklo, lasi labang kedokoklo. Lasi alangliphan neli kipu angtung Karbi Anglong arat aphan ke alangli diya chohangvek nangji. আপুনি কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ সকলে ক্ষমা খুজিব লাগে। Lalo. Lasi alangli ke laso alam kaningje ketoi abang ke komatlo. Lake Chief Minister si alangli kaningje tang alangliphan ketoi kedokok apotsi laso alam paningje thulo. Laso alam super state, nangtum Karbi Anglong ke super state lo pusi kipu dei, Himanta Biswa Sarma kaningje ke Chief Minister ke dei. Taralangso along kevang ahutsi alangli kaningje kang. Laso kaningje kang apotsi alanglitum arlo ke Bongo Sena pen Bihar Sena atoi ni si laso alam kaningje nang, kaningjelo alanglitum Karbi Anglong aphan kelangrem asonsi dokoklo. Lasi itum aphan super state pu constitution along nangketok, alo along do ma nangketokpi do ma? Ave. Lasi alanglitum itum aphan nangkangnek choi nangkangnek sit ason dokoklo. Lapen itum Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kethekthe, kelele, kechokche, kachinine apot ajoksi ilitum aphan super state pu ta nangkipu longloklo. Dak itum Karbi Anglong ke super state le kehang kali. Itum Article 244A Autonomous State si itum kenangji. Lapen Himanta Biswa Sarma Chief Minister kaningje ke itum aphan Hemprek nangkipiji le lake alanglitum aphan Autonomous Council kachari atum ke chinine pu chini lorsi alangliphan laso alam ke la koson Doctor Numal Momin aphan ke kapaningjelo. Laso la alangliphan kapaningje ke lake alangli non MLA ticket kehangdunji aphansi alangli kaningje damlo lake. Chief Minister pen alang arlo pen chingki alamsi alangli kaningjelo lake. Lasi Karbi Anglong ke netum ke lake super state ke netum ke nangne. Super state pute netum ke Chief Minister aphan ke arpu pasunlo netum. Netum ya super state pulote, seta netum ke super state le kehang kali, netum ke Article 244A si netum ke kenangji, netum ke lalo Karbi Anglong akar-i, Karbi Anglong akangchir ke netum ke lahenlo kenangji. Lahenlo, neli lamthe pen ke lapu-ansi. Numal Momin, Karbi Anglong arat aphan diya chohanghedet pulote nanglitum pen kopi asai dengponthu? Nelitum ansose si kachesong pangtang thulang, ansose nelitum son asai dengponthu lang, nelitum mephi seta nelitum kai nangkokpo alangli lason jongsi Karbi arat mate Karbi Anglong atum aphan diya chohanghedet pulo tangte nelitum ke, nelitum ingsam jimji pu abang nelitum ke, keche ta nangtum aphan nangmatha nangne, nelitum ke ansose si nelitum ke kengkam chejor nelitum chesong kapangtang thulang nelitum ke lalo. Mo pen nangli pulo Doctor Numal Momin aphan ke Chief Minister si ketoi pu. Chief Minister ke ente kedamtang arni sitame forum atum aphan chetong pen non chiklo jonthom aphi lote Hemprek aphan nangchingkipipo pu kaningje alam de kopi, nanglitum pen kopilo mathadun ante? Lake nelitum ning thethe lake alanglitum aphan kechak ta lake. Dei, kechak ta lake. Athe lake BJP atum achamcha lake, BJP atum acha lake. Athe BJP atum ke Hemprek aning anghe, Hemprek aning anghe si Karbi Anglong ke Autonomous State ke nangnelo, Article 244A ke nangnelo pusi pulo ke ante. Dei, Lalo alam abangke. Anke lapen non Kancho Dekom atum pen aningkanvang sitame Hemprek apharman pen Delhi Jantar Mantar along chesong nang, halaso alam ke ko-an ahok lo je, ahok ke Hemprek kehang dam aphan chikidam lo ma nanglitum? Lake ahok he, nelitum kachinidun ateng pulo tangte ahok he, lake Delhi arongsopi kejui jui dam aphansi ketoi chot lake, lake komatlo Autonomous Council atumsi lake finance dun mati di, latum ke kepajui dam aphan chot Jantar Mantar ke hadak ketoi ke lake alangtum Hemprek aphan kachesong. Ante pini arni la-an kachesong dam ke Hemprek alam aputhak vanang nangpo ante Hemprek kolo ante non alam ante longlo ma ante Hemprek pu alam aputhak nangpaklang theklo ma ante nangpaklang thekthe, latum chesong dampiklo seta pini arni Hemprek ke kevan nang thekthek longle ke ante. Di, lake Hemprek vanji vanve ta lake triple engine pu BJP atum kachipu latumsi Diphu, Dispur, Delhi latum chedon klongsi latum Hemprek ke latum nangpi the, nangpipo pu akachechak abang dolo. Di, Amit Shah kevang ahut ta, di, Amit Shah kevang ahut ta Hemprek nangpu Karbi Anglong ke BJP le kehailo pulote, ante kolo ante BJP atum kehai ante pini arni Hemprek vanlo ma ante. Hemprek theklongle lang ke, Hemprek vanve. Seta Karbi Anglong arat ke pini arni ta kesung, keduk keboi kepusi charsi lun lang, lalo. To, aphrangsi media korte aphan kardom pajirlo. Pini nelitum tongsekot pen labangso media kangni abang alam abang lapulo, nelitum nong hejong, atum itum idi ketheklong lam Doctor Momin inut MLA, alangli Karbi Anglong Autonomous Council of Autonomous State ke alang backward kopine khainu apkan ningje laso apotsi itum aning kepung pensi laso media chophalo, lasi nelitum along do, itum Central Committee APHLC along running secretary lo alangli Rose Englengpi. Lapen itum CC Committee dolo, itum Vice President, lapen dak DTC along itum Vice President dolo, lapen adu itum Bithung along pen lapen itum anda nunggu abang do kado. Lasi nelitum non laso media athengno kaningje abang ke alangli Karbi Anglong aphan lapuson anong lo kejo apotsi itum ke non piponpo. Lasi aphrangsi neli paningje ponji itum non Central Committee pen do alangli Rose Englengpi si pathan ponpo. Choro nangtum aphan pini apor ateng pen nangpalini apor nangtum aphan sitame akiro piparpiklo. Pini nelitum pi apotsi nangtum aphan nangchophan nangkok pulo tangte, nelitum alangli Doctor Numal Momin kaningje kechokche alam aputhaksi nelitum lamthe kevoiji. Lasi alangli Karbi Anglong aphan kelang plot mate kelang rem asonsi alangli dokoklo. Alangli pulo Karbi Anglong ke Article 244A ke nangnelo ke, choklo ke, pisi kenang lang, athe lake nangtum kemang ason sita nangtum chok tangdetlo ke. Medical college nangpi-etlo. Di, kaprek, kopi pini kaprek kaprek department sitame nangtum aphan nangvanpilo nangpilo. Lasi Article 244A ke nangtum kevan ke loss piklo pusi kipu. Lasi nelitum APHLC hoi pen ke nelitum ke labang ke alangliphan condemn lo, lake alangli chokche piklo, lapen alangli আপুনি কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ আগত অকমান, কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ আগত অকমান খুজিব লাগে। Lalo. Alangli Karbi Anglong aphan kosonlo, diya chohang nangji, lapen immediate alangli chohang vek nangpo, lapen Chief Minister kaningje Thala diya bo lage pulo mati di. Alang lo nangli nangkarju alam pen dame nangvoipo. Ahokpet ke ahim, laso Doctor Momin inut Deputy Speaker di, Legislative along. Alangli ke inut ardi dojon amonit si hadak Karbi Anglong aphan kebok, kapesung alam kaningje abang ke nelitum abang ke condemn lo. Athema la inut Speaker jongsi lapuson Karbi Anglong Autonomous State kangchir ko-an pen aningkan pen kehang ahutsi alangli abang ke non lapuson itum nangtum aphan ke super state nangpilo tang ho. Pini alo college, medical college lahai nangpilaplo, lasi nangtum ke super state lo. Lapen bisi nangtum autonomous kehang lote ke kachiruilo si community. Laso apot ke ilitum alangphan condemn dam, condemn lo itum abang ke. Ining oi da, ining oilo he. Athema itum ko-an di Karbi Anglong aphan laso Article 244A Autonomous State kehang pen itum ko-an di viphi kedam di. Kethinang kerengnang ahem ri kave itum ta dolo. Laso an itum pachesong abang ke kopi aphan lo pulote itum ke Autonomous State si nangji. Lapen Sixth Schedule pangtang nangji pusi ningje bomlo. Sitame alangli pini arni sason alangli rat ano ram hongja ke ningje social media along ningje abang ke alangliphan itum condemn lo lapen neli pudam thulang itum kachesong abangke autonomous state si kehang, seme alangli bang atum abangke super state puloksi kaningje lake Karbi Anglong aphan kepelu kalilang ma nanglitum mathatha. Dei, autonomous state pen super state pu ke belek mati, hala ke itum chini dei, tengke constitution kopisi ketok ma hala dak article 248 kopisi pudam ma hala si itum kachehang mati. Laso alam apot alangli keningje abangke itum ansose si chesongji, lapuson a-leader atum aphan itum ingvai bom pulote itum Karbi Anglong ke itum mantu neta chingthur nelo. Alanglitum aphan arleng kethe pen man ke hadak Karbi Anglong akari kopima paningje dun aphansi ketoi lo mati. Sitame alanglitum abangke lapuson apatai patai, BJP a-government vanglote lason pipo pu lahai kaningje abangke lahai ke pini angkai klangdaklo. Apatai patai itum aphan kachongthui abangke itum Karbi Anglong along tanta amek prang melo, chini melo. BJP asorkar henodak puno anta atum kemu damde lang sitame itum abangke alangtum aphan jongthiplo, alangtum ke kerat aphan chobailoklo. Ante pini arni dei, Kanchas Dekom ta poisa rung rungpo ba finance dunpo kedamji ha Delhi hadaksi, Hemprek autonomous state alam hang dam mati. Ipo lahai ta laso Doctor Momin chini ma Karbi Anglong kangchir ke. Lalu, itum abangke lasi, jongsi Karbi Anglong mo, baideo pusonsi Karbi Anglong aphan alangli diya changhe, mapi changhe pulote ke, ansose step, kangtui step me itum dak deng nangkokpo, West Karbi Anglong lo pusitame. Itum dak DTC akorte itum dolo, CC committee, Central Committee, chingrumpet si pini labangso media atheng abangke itum lampar chipilo. Ambil. Lalo, alangli Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma, alangli Taralangso along kevang ahutsi, alangli super state puta alangli kaningje kang. Dei. Alangli Autonomous Council kachari, alangli amen akehai, neli amen pudetpo, alangli Tuliram Ronghang si alangli ke adung dolo. Seta alangli ke ingnek dunrong. Bangke Hemprek alam kaningje dunji kali, alangli ke ingnek dunrong. Lalo. Lasi alangli ke super state pu kaningje kang ke konat aron pen lo itum Karbi Anglong aphan super state pu nangkipu kang ke, lake aron ave mati, hadak aron alo along katokte mati. Lalo. Alangliphan neli hoi pen lamthe kipudun kangtung ke, lake Karbi aphan kelangrem lo mati, Karbi arat mati Karbi Anglong aphan kelangrem asonsi dokoklo lake. Lalo. Rat akar-i ke Autonomous Council atum sitame nangchingki pidun nangpo, nangchethan pidun nangpo, Hemprek iniden itum aphan nangvanpi nangpo, lapen alanglitum Hemprek chingkidun aning hanghedet ma pi apotlo Hemprek alam aputhak non anta kemesen alamthe rat aphan thanhedet ke. La tangka chinichotlo ma alanglitum, lalo, alanglitum aphan kipudun kangtung ke.